Школачыларның часкы дыштанылгалары уламчылап турар. Тыва үндезин культура төвүнде уругларга хөөмейге ажык кичээлдерни, тыва хөгжүм херекселдеринге ойнаарынга мастер-класстарны эрттирип турар. Оон аңгыда тыва национал оюннарны кээп ойнап турарлар. Бо бүгүнү Тыва үндезин культура төвүнүң специалистери халас болгаш күзелдиг кижи бүрүзүнге организастаан. Хөөмейниң таныштырылга кичээлдерин Тыва үндезин культура төвүнүң специализи Эрес Ховалыг эрттирип турар. Парталар артында олурар оолдарга кыдырааш, демир үжүк-даа хереглеттинмес. Аңгы-аңгы азырал амытаннарны өттүнүп тургаш, каргыраа хөөмейниң эге чадазын өөредип, аңгы-аңгы хевирлерге мастер-класстарны берип турар. Эге бир дугаарында хөөмей дээрге чүү дээнил, араа дээрге чүү дээнил, сыгыт дээрге чүү дээнил дээштиң. Оон соонда каш улустуң хөөмейжизи барыл дээш, бо кол эге өзээн, эге чадазын база билип аар. Сонуургалдыг оолдар база хүнүң-даа кээп турар оолдар бар. Ында база мынча оол бар, база аккашкалар оолдар. Бирээзи болза 4 класс, оон бирээзи болза 5 класс оолдар. Кызылдың 5 дугаар школазының 6-гы классының өөреникчизи Омак Сембил хөөмейни сонуургаар болгаш бөлгүм ажыттынып кээрге-ле чедип келген. Көөр дээштиң оон база чедип кээр мен. Солун-дур бе кичээлдер, кандыг, чүнү сонуургаар? Солун-дур чыдыр. Чүнү өөренип алдың? Канчаар хөөмейлеп өөренип алдым. Хөөмей биле хөгжүм бөлгүмү уругларга бир аңгы делегей-биле дөмей. Бир дугаар кичээлден уругларның сонуургалын оттуруп, хөгжүм херекселдеринге ансамбльди бөлгүмнүң киржикчилеринден тургускан. Эртине Шарави, Бай-Хаактың ортумак школазының өөреникчизи, часкы дыштанылгазында тыва национал хөгжүм херекселин шиңгээдип алыры-биле бөлгүмче ийи дуңмазы-биле келген. Кеңгирге деп хөгжүм херексели. Чүге? Ыры үезинде ол кижиниң чүрек соктаан ышкаш соктап турар. Оон ам шыңгырааштар болза, чадаганның ол эгезинде хылдар орнунда шөөндүлерни тырткаштың, ол чадаганга салыр болуп турар. Оон ам ол чадаганны адап каан, ол шөөндү аъды-биле адап каан, чадаган деп шөөндү. Хөгжүм херекселиниң дугайында солун чүүлдер, ооң төөгүзү база кандыг материалдардан канчаар кылырын «Тыва» төпте «Дембилдей» бөлгүмүнүң удуртукчу башкызы тайылбырлап көргүзүп турар. Чаш бичии улусту болза эң-не эгезинде болза ам колдуунда база ол туюглар, эзеңги, хапчык дээш, олардан эгелеп аар, оон соонда чадаган дору белен болуп турар. Оон чадаганның соонда дошпулуурже кирер, дошпулуурга дембилдейни өөренип алган соонда оон шору ол ча-биле ойнаар база аанчы, ол игил дээш. Оон шоор. Ам хөгжүм бүрүзүнге хомус, чүнү өөрензээр, ону өөредип турар. Культурлуг дыштанылганы чүгле уругларга эвес, ада-ие база кээп киржип болур кылдыр хүн чурумун тургускан. Бо чылын уругларның, школачыларның дыштаныр үезинде болза бир дугаар ынчаар мону эрттирип турар бис. Бо ажык кичээлдерге болза киржикчилерниң саны, сонуургалы улуг болуп турар. Дүүн болза хөөмей кичээлинге хары угда 15 кижи чедип келгештиң, сонуургап көрген болуп турар. Бо хүн хөгжүмде база чеди-сес хире өөреникчи чедип келгештиң, шак бо ажык кичээлдерни аажок сонуургап көрүп турар болуп турар. Ажык кичээлдер школа программазындан ылгалдыг уругларны хөөмейлеп өөредири кол эвес. Тыва национал хөгжүм болгаш культура дугайында билиглерни бедидери кол черни ээлеп турар дээрзин Тыва үндезин культура төвүнүң бөлгүмнериниң организакчылары демдеглеп турар.